Ndak betul. Hah? Baik. Aku itu lo kah? Jangan lupa subscribe. YouTuber Danino Sensor. Danino. Dah, balik ya, atas ya. Thank you. Tu, ni dulu duo urang ni, ni. Golak, Stia. Penutupan mah. Yo, suruah lah mangko tu. Penutupan. Part 3 ambiak ni. Ya. Waktu buek durasi 40 minik, bia pueh urang tu manonton. Kadangnyo banyak nan copeang, kadang ndak nampak tu nak kan. Tapi kadang manangguang nonton lagi. Hah? Kalau habis tu part 1, manangguang nunggu part 2. Masuak lah. Part 2 masuak lamo. Ndak apo, Bang. Ni ciek video sari. Betiang sari ndak ado maedit iko lamo. Ko bilo edit iko? Paling ndak beko setiap edit. Mamindahan ko ka laptop lah. Ndak, Bang, pakai HP mindahan. Boleh. Memori. Pinang mana itu, Pak? Ah, becek, lewat. Ka apo, Wak? Ka YouTube, Wak? Kalau mau subscribe? Ya. Kalau mau subscribe tu kecek tadi, nah, kalau jadinyo loncengnyo bisanyo tahu, Wak, kalau awak masang video kanyo. Oh, kan kecek urang YouTube kan bisa apo, Mas? Oh, bagaji. Ya. Awak alun lah. Awak masih cari jam tayang lah. Oh, cari jam tayang tu. Kalau subscribe kan lah 1770. 1070 subscribe baru. Kalau subscribe awak lah oke kan, jadi jam tayang, apo lo? 1800 jam. Oh, 1800 jam, jam tayang lah. Urang nontonnya. Sedangkan urang nonton kadang 3 minik ya kan. Santai. Kalau di Asopa tu capek naik lah. Oh, itu nyo urang lamo. Iyo. Ado nonton itu jo, baru nonton Puso. Ini dulu baru itu Puso nah. Iyo. Dari tahun 2000 berapa? Tibo dah. Tibo ni mah. Dari tahun 2000 berapa? Dah. Nah, urang tu video. Malirik atau Puso ah? Ndak nak. Puso tu mah. Ya. Puso tu. Puso tu cabang Teleng tu. Cabang Teleng. Tu muko cabut, bawa lapang jalan. Si Bang, kalau kena pisau tu, nampak pisau tu, Bang. Oh, iya. Kepo ya. Lah bakanjiang, Pak. Yo, ka sinan lah, tarang ka jalan, tarang lah sinan mah. Tarang. Pacik ciek anjiang itu, samo-samo pacik, mode itu mati anjiang dilambuik nyo. Ndak, ndak Popeye. Oh, Popeye. Iyo, Popeye mah. Ndak. Ndak, Popeye yo, balang itam. Popeye-nyo apo? Si Atun ko nak Popeye. Atun. Muko itam, bacorak-corak warna apo saketek. Ko Mio, eh. Iyo, Mio. Ndak, ndak Mio. Bio. Urang punyo. Dirian urang punyo kato. Kosong duo. Ada, Bang. Indak taranak. Hah? Baradu. Baradu. Sampah. Nyo tambah bacuruik, cakak nyo iko. Nah, kan, yo. Tambah bacuruik, tambah bacakak aja. Pas sembilan dia. Boy, pas sembilan. Manyo? Iyo, nak. Nak bacakak lah. Aja lah motor. Iyo. Putus ya, Bang. Tambah dituruik ka mato. Inyo makin dituruik, inyo makin bagak nyo rasonyo. Apo nyo, Dek? Dek? Hah? Indak, mati nyo, Dek. Panjang nyo badan nyo, Dek. Ndak panjang doh. Rendah bana. Nak ipak, nak marendah doh. Muncuang nampak tu. Hoi, gerak! Ah, inyo. Ndak. Lari tu. Tapi, apo? Apo, apo, apo nak bawa lo doh? Itu bukan depan ini, Bang. Depan Pak Les. Tu, sebelah kanan. Ah, ini. 99. Nah, 9 ko lah bukak lah dia lah. Halo. Eh, ndak 7, 7, 7. Halo. Ha. 7 lah. Ini sabalah kanannyo, sabalah kanannyo. Ado batang apo mah, parak kan. Di ma, Mami? Hah? Awak ndak ado bukak anjiang, anjiang lu baliak tadi lai. Anjiang awak lu baliak lai. Ah, elah. Lah bukak anjiang awak, Korek. Ai, jai. Lah bukak, Korek. Jai, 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 jai. Ini kabek ni mah itu, ah. Kabek ni elok kan pakai topi. Rancak itu. Iyolah. Rancak, terlindung lah dari paneh. Iyo. Kalau ado koko kan nak lah, kalau nak macik anjiang nak salah kan. Pesona rancak dia. Pesona nak rancak jadi tu. Kan ko hobi. Bang tu hobi urang macam. Iyo, hobi. Misalnya bang hobi yang di kantor yang ya. Tegak, eh. Kalau dibaco sejarahnyo, nak tu nan padusi tu, padusi tu nyo duduak manis di rumah. Bundo kanduang itu awak nak jadi apo doh? Ndak ado mano anu tu. Ndak ado mano maraca-raca sawah. Bah, macam-macam. Itu. Enak jalan tu kalua nak. Tu jalan gadang mah. Itu ka tangah baliak banda. Panek mah, tunggu lagi tu, turun-turun je mah. Dia kau cari ka ateh, kau selalu jauah. Jauah kadang mah. Ada yang motor dia, dia pada. Nah, katuju jalan biak-biak nampak awak, eh. Nah, ado ongko yang minyak, jalannyo yang biak-biak. Jalan, ado ongko yang. Awak indak itu. Ado nampak saketek turun bawah, yo. Hah? Kok awak tadi dulu lamo lah, Bang? Macam nak sangka tadi lah. Tak, sajam sangka, sajam sangka dia. Teng, teng. Lari lu kamari, Lek. Alah, ado bang, di ateh ado bang. Oh, bang, caliak angin ateh tu. Ado kuah, Pak? Kuah habis. Indak, ko nyo samuik mah, bacakak ah. Nyo nak anjiang, Pak. Lupo lari, Dang. Lupo lari, Dang. Awal dah. Yang lari dia. Lupo lari, Dang. Rancak kau lari, potongnya. Ui. Ih. Baliak, baliak. Eh. Nak inyo tu dah. Oh, indak. Lalu tadi kata. Eh. Yo, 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 yo. Tu kerupuk pala. Eh, iko nak Hongkong Kespertin ya? Hongkong Kespertin channel. Subscribe mah. Ndak, eh. Jalan-jalan kan ya. Sumbang lah. Ini nak ka jalan kalua. Hah? Jalan lah, kama tembus ko, Pak? Nama jalan urang bajalan ka? Cek lah yang pas balik tu je tembusnyo. Eh, lamo nang jalan ni. Langik. Lah, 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 lah. Lah, cukup gampang lah. Mana? Mana? Ada yang tinggal, Mak. Ini tinggal. Di sini kan. Ada tinggi tu.